Puileno lamchago kaham lama YouTube channel Kristoni takukte bukuksono o istani jarawo no paiplaya hamjangma te chibaya paro te kaitoni hamari ei surprise-ni subamong salwumbrumno norway tongtung Happy Star hanya hai naitongdi kaham lama YouTube channel nang bagai koktuma kaham manai hambai tonggu como sini Jisuni rut aro tongo omini gustango kataon sui tongo no asibat lanai tani babu tamni ongke ho tonge kebab kiribu kintu poho tonge tum kiriya Jisu sungsa ni poho pohon kepantawa kahante kale mana tui jong kaisarusan Istani jora sinlekha tumani bara dini ni osha Jisu tuido mesen manisha Istani jora sinlekha tumani bara dini ni osha Jisu tuido mesen manisha la Jisuni bising tui ke ini pohon mo ini chung hai ni bagai kai thone thani ya phang bo kure puchu bo kure hom chango isi lekhamung sijak nukmaro mukham kai torse isi tei molni notram man chungte bo mari kurengba tei kanta chili tongba nobu aborok Jisu Kristo satu grup terhadap kami besar kemudian Kristo ya probo te tini gobo ya panobo tomo pai panobo tomo ya pan bujuk Joto jorano boni te joto omo sumsata te fan chini subrai kristoni sumsata ni kusarot bai Jumno subra Jisu Kristo Jumno oirogui Tongtong O Kristo ni pohot sungsata ke asama bising tui chini kafangni te bukani munagno sokomoto tangte nokta sakimo sunlayen chini yago tongmani komta noktaro apnani sekan masung jagan Betangki himlai manis Isingo suitang Komtang noti sawai Waitang saklai nai Kristo sini pohor mu Haki sing jotono Kaitor hambai mantrong Manai sotonai salayani Haji tabuk betangki himlai manis pandano Jeng salayani
Kristo chini pohon. Hantam.
sugai no na sing tong na ani lang ma cho yasa ani hama tha yasa nono ang nai sing tong na sugai no na sing tong na ani lang ma cho yasa ani hama tha yasa nono ang nai sing tong na sugai no na sing tong na Yesung mol hamya ngi tongbo Yesuk sal hamya hai tongbo Nini thani kha berai tongai Nini selenga khati tongai Yesung mol hamya ngi tongbo Yesuk sal hamya hai tongbo Nini thani kha berai tongai Nini selenga khati tongai ani sabe ba ku mai thangbo tongai nini khuri o sugai no na sing tong na ani lang ma cho yasa ani hama tha yasa nono ang nai sing tong na sugai no na sing tong na ani lang ma cho yasa ani hama tha yasa nono ang nai sing tong na sugai no na sing tong Elong manoba sigui phaibo igi sigi bai nunagi phaibo nini thani kha berai tong nai nini selengang khati tong nai elok manoba sigui phaibo igi sigi bai nunagi phaibo nini thani kha berai tong nai nini selengang khati tongai ani sabe ba ku mai thangbo tongai nini khuri o sugai no na sing tong na ani lang ma cho yasa ani hama tha yasa nono ang nai sing tong na sugai no na sing tong na ani lang ma cho yasa ani Quay chung kita bau. Istri saklai mungno malayai. Kongcang mucang jak no tuiwi. Chung joto no patalai dui. Untuk tuk saklai mungno malayai. Di korang lumbai.
Gakian Mogai Kuklai Sakai Tono Kebini Kamnari Sagla Sugla Jishu Kritono Lomani Labos Kubuino Tani Hunga Bini Tui Kutarno Bini Napono Yaparui Bokuno Biyoka Dekulani Bolo Adom ni susok ni bojano Suno Rujuka Umon kasih yok mate Te Kristo kuboy mera busa buta jaga Te bini koy putar bay Jot ko boy tok nang lok ni putar